Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 27 tarík, 6 mac, 2025, aññí así onorár bái Ro Aziz, Four Star Arkan TV r torfóttun. Aziya cúkkurbar. NUG r elan, militarir loráir mukabela. Saudi Arobor elan, Folostinor am pablikore modot goríbar elan. Iranor Supreme Leader Ayatollah Hameneir úñciyari, Israilor noiya attack. Fura duniyair mochúr futbol superstaror elan, 2027 foijjonto Al Nassrot tákibar. Gelde háilla NUG r torfóttun zibá mukabela soillé zalem militari loiyóre, e lorai ibát mazé 22 zon lóti militari ókkolóre gereftar goijjé NUG r torfóttun. Aró háñt zon lóti manúic ókkol mara giyé militarir. Aró lorair sáru saman ókkol becá-becí hásil gorí faijjé hoiyé NUG r PDF or torfóttun. Yián óilde NUG r report. Saudi Arobor elan, Folostinor am pablik ókkolóre modot goríbar. Saudi Arobor Diyan mosjidor torfóttun ar Saudi Arobor Crown Prince Badcá Salmanor torfóttun 30 miliyon lóti hánar peket ókkol Folostinor am pablik ókkolóre di zaibou buli hoiyóre elan goijjé. Muúmikká Folostinor saportot mazé tákibou buli hoiyóre yó elan goijjé. Yián óilde Saudi Expatriate report. Iranor Supreme Leader Ayatollah Hameneir torfóttun Israilore domki diyé, beci hótornak goríyore domki diyé. Ki buli hoilé, Israile zodi muúmikká Iranore hámla gorí zadde dekíle, kanunor torof zendilla gorí mozbutir sáñte sáza diya foré, héndilla gorí Israilore muúmikká zuab di zaibou buli hoiyé. Yián óilde Middle East Monitor report. Fura duniyair mochúr futbol superstar Cristiano Ronaldo 2027 foijjonto Saudi Arobor Al Nassr futbol kelabot mazé futbol kélai zaibou buli hoiyóre agreement goijjé. Aró Cristiano Ronaldo hoiyé de, zibá 2025 foijjonto ítara zibá agreement goijjíl, deal goijjíl, ibá hótom ónor zoriya muúmikká arekbar noiya goríyore tará deal goijjé. Saudi Arobor futbol kelab Al Nassrot mazé muúmikká 2027or Jun foijjonto kélai zaibou buli hoiyé futbol. Yián óilde Al Nassr report. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Four Star Arkan TV r torfóttun like, comment, share goróiya, hóboror entezar goróiya, onorá bekkúnore tehe dilor sáñte cúkuriya Four Star Arkan TV r torfóttun.